semoga semua dalam keadaan sehat dan bahagia. Ya teman-teman, hari ini saya mau berbagi tips bagaimana agar kita itu tidak mudah terkena batuk maupun pilek. Nah, saya ini udah mencobanya udah lama ya, nggak 1 atau 2 tahun, mungkin sudah ada 10 tahunan. Nah, caranya itu sangat mudah sekali supaya saya tidak mudah terserang flu maupun batuk pilek. Saya itu saya gunakan jeruk nipis sebagai detox tubuh saya, karena jeruk nipis ini banyak mengandung vitamin C ya. Nah, caranya sangat mudah sekali. Langsung aja saya akan kasih tahu gimana caranya. Yang pertama-tama saya akan belah dulu jeruk nipisnya seperti ini. Nah, setelah itu saya akan peras jeruk nipisnya. Nah teman-teman, ini hasilnya seperti ini ya, kurang lebih 1 sendok makan. Nah ini nanti akan saya langsung minum. Emang asam ya, tapi ini khasiatnya sangat bagus sekali. Jadi saya tidak mencampur apapun, entah kecap ataupun madu. Saya nggak pernah mencampurnya, biar ini nanti langsung ke tubuh saya, jadi lebih efektif. Nah lihat saya minumnya ya. Jadi saya minumnya biar nggak terasa asam banget di mulut, saya langsung menuju ke kerongkongan saya seperti ini. Nah, setelah ini saya minum air putih. Asam ya, tapi oke, buat kesehatan nggak apa-apa. Nah ini minum perasan jeruk nipis ini bisa diulang seminggu 2 kali ataupun seminggu 1 kali. Nah ingat, bagi kalian yang mempunyai gangguan pencernaan, usahakan makan sesuatu dulu biar lambung kita aman, seperti itu. Terima kasih yang udah ikutin channel saya. Jangan lupa ya untuk like, comment, and subscribe. Bye bye, see you next, love you.